yaˇ htaˇ chaw te k'ai g'a ve pa taw, ngaˬ heh teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ viˉ teˇ ma awˬ hk'aw lo la leh, ngaˬ heh Laˇ huˍ awˬ teˇ cawˇ teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ha tuˬ ve hkawˇ hk'a te te, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liˇ leh bon la chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ, ngaˬ heh teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh nawˬ ha sha chi k'ai te k'ai g'a ve kaꞈ taˍ. K'ai tuˬ ve chaw hk'aw chaw hk'aw ve htaꞈ nawˬ ngaˬ heh teˇ g'aˇ le geh k'awꞈ ca leh, k'awꞈ chehˇ leh chi k'ai te k'ai g'a sheˍ. Leh ngaˬ heh teˇ nyi piˇ teˇ nyi, hk'aˬ htiˉ leh pawehˇ te chaw hk'aw maˇ k'oˆ G'uiˬsha, hpehꞈ dawˇ leh nawˬ chiˇ mvuh chaw hk'aw maˇ k'oˆ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ htaˇ hk'a leh cawˇ leh te g'a tuˬ, nawˬ geh ve dawˇ cawˬ awˬ g'aˇ shaˍ awˬ suhˍ awˬ suhˍ maˇ nyi awˬ suhˍ, teˇ hpaˍ teˇ ma teˇ g'aˇ ve leh awˬ hk'aw lo hk'aˬ piˇ hk'a law k'awꞈ na k'awꞈ tehꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ heh chaꞈ leh te leh chaꞈ te maˇ heˆ, ngaˬ heh te leh piˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ leh miˇ teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh nawˬ ha sha chi k'ai te k'ai g'a tuˬ leh ngaˬ heh hk'a te te leh leh hpaˍ hk'a peu leh G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'oˆ leh nawˬ ve a loˍ cawˇ yaw ceh leh hpehꞈ tuˬ te leh, chi g'a leh hpaˍ cawˬ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cawˇ pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh tuˬ law ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˬ,